Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Nagaland Deputy Chief Minister aro Home Minister Y Patton pra Guwahati High Court la faisla 1000 plus Nagaland Police laga recruitment quash kuri dia upor koise ki itu mamla de itu case to itya Supreme Court punchi kina ase aro itu rukhibole lagibo koise. Janai dibo, Guwahati High Court pra faisla de itu post karne advertisement di kena recruitment process to 6 mohina bitor de kuribi koi kena thakise. Itu advertisement upor Patton pra koise ki sal 2011 to 2012 tak open advertisement thaka nai. Aru 2018 to 2019 pra hi advertisement dia shuru hoise, itu karne itu jhamela shuru hua ase. Patton pra aro affirm kurise ki itu bar do advertisement to pura 17 districts te ek din de hi dibo koise. Sir, Guwahati High Court Kohima Bench pra September 20 de, sir, all total of 1098 police constables laga etu cancel kuri dise, aru 40 police officers laga bi cancel kuri dise, aru whereas, sir, etia court pra koi ase state government ke fresh advertisement dibi within 6 months. So, sir, as an Home Minister, apuni bi etu laga upor de, sir, ki preparation ase, sir? Thank you for having me your channel. Now, those 1000 plus, those recruitees are quashed by the High Court. Now they have already appeared in the Supreme Court. So let us wait for that. Yeah. But sir, do you think that in the coming days, in your department, that is the Home Department, sir, etu recruitment khan toh proper advertisement di kena kurile bhal na, sir, apuni bi advertisement toh dise koi ase, sir. What's your opinion? Since 2011-12, there was no open advertisement. And just 2018-19, during my time, it was advertised because of that this problem grew up. But I think those victims, they are going to the court. So we will wait for that court direction. Now, sir, last question. Out of the appointment, sir, 40 police officers te toh duijon toh advertisement khotom kurina appointment aise koise. So, etu laga upor te bi, sir, as a Home Minister, apuni bi ki koi, sir? No, I am not aware that. Okay. Yeah. But do you think that in the coming days, sir, etu recruitment khan laga upor te, sir, proper advertisement aro genuine candidate khan ulabo lage na? Yes, yes. We are going to have district-wise advertisement will be done in all the district in one day. Thank you. Nagaland aru Dimapur Government College nimite ekta bhal khobor. Dimapur Government College te science stream tu next academic year te shuru hobo koise. Aru koise ki college boundary wall giri kena thakia reconstruction nimite funds tu earmark kuri kena ase. Aru kam tu November last phale shuru hobo koise. Minister koise Hornbill Festival nimite preparations tu bhal pra jai ase aru ENPO khan itu sal bi participate kuribole confident ase koise. Ibi details sabo reporter Adona lote. Sir, aji tu bhal khobor ase, commerce block tu inaugurate kuri dise. To aro bhal khobor, science stream laga moikhan ketia expect kuribo paribo etu college te? No, the science stream will be starting from next year, from the year starting with the semester itself. And the posts are already sanctioned. Honorable Chief Minister and the Cabinet has already sanctioned the post, and the department is in pursuit with the NPSC. So as soon as possible, but you can expect it that next year onwards, Dimapur Government College will become a multidisciplinary college, not only good enough for Nagaland, but for the region. Sir, and the CM had, in his speech, had mentioned that Dimapur, given its size and scope, needs a full-fledged science college. So is that just a thought, or will it, Is it in the pipeline? No. Yes, is it in the pipeline? Right now, what Honorable Chief Minister has said is the assertion of his leadership towards science and research. And with people like Dr. Professor Sanjay Sharma, who are at the helm with us, we continue to partner with those leaders and then make sure that higher education is focusing on all sectors, especially on the science sector, which will give eminence to research and innovation and skilling through our government initiative. So, sir, where do you think the place will be for a separate science college for Dimapur? It will take some time. It will take some time. Let us wait patiently for that. Murgi pura etia etia anda bi dia nai, hobo to. Acha, sir. Bhal dangor kam project tu kuri dise, hoile bi students khan nimite ekta concern ase, tahan la boundary wall tu giri kena etu banai dibi koa la ase. To apni la side phale pra bi eku students khan ke eneka wall banai dibo la eku project? We have already earmarked the fund for the reconstruction of the wall. Not an issue. This year it has been too much of rain and the wall has not fallen down last year. The wall had fallen down this year during the early part of the year when the rain was too much. And because of the roadside, the water was hitting very hard. But the earmark money is there already. By the end of November, I hope the reconstruction will happen. So with the Hornbill Festival just less than a month away, is there any talks with the ENPO regarding it, since they have already not taken part in the Hornbill Festival for two consecutive years? What about this time for the 25th year? Has there been any inclination of talks? The ENPO participated last year also very well, and we thank them for their magnanimity. And this year also, I'm sure they are participating. We are one people, one Nagaland. Different tribes may have some issues, but the government of the day is always to mitigate as one people. And they will surely come. And what about the financial autonomy that they were not given this time? Is it the same draft that the GON and the center is looking at with the same draft that the ENPO and the center is looking at? I don't think what you are presuming is right. There is every authority of theirs to do, and the cabinet led by the Honorable Chief Minister and the ENLU have participated in collective thought process, and all that is needed to be placed has been agreed upon by the state government. The Frontier Nagaland Territorial Authority will always be a part of Nagaland, and so we want to work together and resonate together. So, the government of Nagaland is open to a tripartite talk with both the ENPO as well as the state, the central government, once the surety comes in for this? No, what the recommendation of the state government was needed, I think the recommendation will be done. The ENLU legislators who had participated in discussion with the ENPO and also with the cabinet, the legislators have come, and then in the cabinet, there were certain dynamics that had to be sorted out. So, for the best interests, to safeguard the interests of Nagaland as a state and the FNTA as an autonomous authority, I would call it territorial authority, no? We look for the best to safeguard each other's interests. But the greatest thing that the cabinet led by the Honorable Chief Minister takes decision upon is Nagaland as a state has to be safeguarded. And I believe there is always a way of sharing and working it out. Sir, and lastly, given that this year will be the 25th anniversary of the Hornbill Festival, so how are the preparations going on at Kisama? Kisama, the heritage village, is in full prop. It's preparing itself night and day. Our engineers are working and the stakeholders are working. And I hope to see that the 25th edition will be a wonderful edition for the Hornbill Festival. Last question, itu alop ekta choto concern. Hornbill Festival de mohan 25, 24 years ase, hoile bi tate internet laga problem bishi ase. Itu laga this time alop bhal hobo na kineka ase? And also, sir, just the traffic issue as well. Sabi, moi buki buki kina to gari to loi jabo nohoi. Hoile bi traffic hua to manu olop responsible hobo lage. We expect the people to be responsible. No need to come to show off your vehicles. You know, in one vehicle, five people can sit and come. Take public transport. The government of the day is going to give facility of good luxury public transport. We can all sit there and go. We are even curtailing the VVIPs to come in with long, long escorts and all those things. So it's a collective responsibility for the traffic. You know, you can't make 100 roads to go to Kisama. You have one pahar, one road also, landslides happen so much. How many roads to cut? But yes, in and out, everything, the traffic police, everything will be manned. The government is working hard on it. But at the same time, it's our responsibility also to be a little bit inclusive in coming to Kisama and having enjoyment and fun there. And internet. What we were saying about, sabi internet to, in one day, in a place, 40, 50,000 people, all on internet, will, in one location, is always going to be a small problem. So, fill your own datas nicely. Na, bhal package dhalibi, data, aru kiman cholabo mon data di cholabi. Baki free online internet to le, it will be very difficult. But for all of you, the press and media fraternity, to upload your stories and everything, we will try our best and make sure that you get good speed to upload. Tribe Fighting Championship, Saturday rati, November 2nd, fight night main event te headliner Nitso Angami pra jitise Afghanistan fighter Javed Ahmadi logo kheli kena. Fight night co-main event te Aboto Ayemi pra jitise Nikun Sharma logo kheli kena. Kintu Asenba Ozukum do Ebiangmi Langsang logo harise. Merdin Newmai aru Meghalaya fighter Karmo Rumnong kheli kena Merdin pra jitise. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Dimapur Indoor Badminton Stadium te aji mara mari hobole ase. I mean, fight night. Tribal Fighting Championship aji yate Indoor Stadium te shuru hobole ase. Aru apni khan background te dikha nisna, itu aji Saturday rati te itya main card 10 jon itu khilibole ase. Aru under card te 12 jon itu khili kena aji itu Tribal Fighting Championship tu aji shuru hobole ase. Aru apni khan background dikha nisna, itya moikhan la audience khan bi ahi na itya shuru hobole ase. Aru public khan bi ekdum interest hoina aji jhagara kuribole laga sawole taikhan aha laga ase. Itu mota laga game ase. Aji itu Naga manu ekla nohoi kena North East te pra bi aru international players Afghanistan pra bi ahi na itu participate kuri ase. Apni khan background te dikhibo paribo. Itya ekta players apni khan itya ahi na ase. To taikhan itya shuru hobole ase. Game tu ekdum intense ase. Aji fight night, hosa laga fight night tu aji shuru hobole ase. Hornbill TV khan apni khan ke itu dikhai di ase. Itya main card te taikhan 10 jon itu khilibole ase, aro under card te 12 jon khilibole ase. To itu moikhan itya apni khan ke briefly itu laga event laga opor te bi Tribal Fighting Championship la bi apni khan ke dikhai di ase. Aji moi la background te aro ekta ahi na ase. Apni khan ke dikhai dibole ekbar itu yate pra ulai na taikhan itu itya fighting championship tu shuru hobole ase. Wow! Itya mota, hosa laga mota laga game tu aji moikhan itu witness kuribole ase. To viewers, itya apni khan sai ase, audience khan hoile bi bishi ahi na moikhan laga local khan ke bi support kuri ase, aro aji moikhan itu ekta bishi interesting game, interesting fighting championship tu moikhan witness kuribo. To itya briefly moikhan itu tate fight kura la moikhan sai lobo. Cameraman tate phale dikhai dina, itu dikhai dibo. First of all, congratulations. Iman easy tu thaka nai, moikhan match sai na ekdom tough thakise. So, firstly, international eneka players khan, fighters khan ahi na, aji tu apni jiti loise. To kine experience tu kineka thakise? Obviously, apni koa nishina, moi interview tu kuri thakise, moi taike finish kuribole bisaro. Aru moi etu koa tu, first of all, taike lightly underestimate kura nohoi, moi ke phutani nabhabi na. Mane, moi tu nijor la skills ke confidence thaki karne etu koa ase. Hoilebi, moi koa nishina, etu fight finish hona koile third round tak jabo aru moi la skills aru moi la IQ, moi la heart tu display kuribo kuise, to moi kurise etu na, moi ki kuise etu kuri dise moi bi. Aru etu moi la nijor la takot karne nohoi, Isor la blessing karne, Isor la guidance aru moi ke strength provide kuri karne. Nohole third round tu dikha nishina, kon kon ba dikhise, bishi tough thakise. I had to fight through it, and like I said, 2.5 years gap loise, to moi bi olop rusty thakise na, aru active thaki nai. So, hopefully next time tu third round bi first thaki na khilise, last tak ena khatam kuribole try kuru. Okay. First, last, hoi, Isor la grace apni first praise kurise, hoile bi it's all about apni kineka train kurise, itu laga opor te bi ase. To Isor la blessing opor te training bi kura la ase. To training tu apni kineka itu this time itu tribal fighting competition championship nimite kineka mehnat kurina ahise? Training tu moi koa nishina, this time was one of the best training camp moi thaka na. Aro moi la teammates kon kon fight khilise, tahan log kurise moi, Arsen, Meridin, sob manu log, aro rest of my teammates kon kon khili nai tahan bi. Moi ke thik pa push kurise. I wanna give a big shout out to my conditioning coach, Shashi. Tai karne conditioning bhal hoina, fitness bhal hoina, ena tinta round push kuribo pari ase. Nohole tai la nutritionist guidance aro tai la conditioning training thaki na koile toh push kuri napari thaka ase na. Aro age te apni la answer kura toh Afghani opponent thakise moi la. To like I said, this is not the first time I have went up against an international fighter. Moi India ke bishi bhag Asian Championship, World Championship te represent kurina ase. To I have fought against those foreign fighters, you know. So this wasn't my first time. Aro tai ki manu hoile manu toh manu ase toh. Tai punch marile bikhabole ase, tai lat marile bikhabole ase. Aro moi punch marile moi lat marile bikhabole ase. To at the end of the day manu ase. To nijor la training ke biswas kurina, nijor la game plan te stick kurina khilo na jaise. To ena khilise to Isor morom pa parise. Acha, ekta question add kuribole mon tu, nijor laga ghor, nijor laga town te khili ase, to ekta advantage apni khan ase na nai? Public khan laga bi support khan, enika support kura tu ekta apni khan laga bi josh boost kura laga etu ena experience ase na nai? Itya khili ase. Etu toh Nagaland nisina ase. Moi foreign country te bishi khili na ase, aro India la most major cities khan te khili na ase. Te hoile bi moi Naga manu hoi karne koa nohoi, hoile Naga crowd toh different ase. Tahan la enthusiasm, tai la energy, aro crowd la vibe toh Nagaland nisina nai de. Aro bahar manu khan bi kon kon Nagaland te khili bole sob manu etu kobole ase, Nagaland la vibe toh alag ase, energy alag ase. Aro Naga manu la ki bhal ase, tahan partial nohoi. Tahan nijor manu hoile, bahar manu hoile, kon bhal khili ase, kon mon dikhai ase, tahan etu tahan cheer kore na. To etu karne moi khushi pai. Aro aji toh sob manu, moi la friends, moi la family, moi la teammates, sob manu ahina saise, moi jana manu, Naga manu, moi la fellow Naga manu, aro ena cheer kura te, it was a very, you know, like, I couldn't afford to lose tonight. Etu na moi tu ring te gusam te toh, moi ke knock out kuri di, nohole choke out kuri di, moi ke harabole ase toh. Nohole moi toh naharo na khila ase moi. That's why I was able to take the punches. He was throwing some hard punches in the third round because I was getting tired. Hoile bi, I was able to bite through my mouthpiece aro moi fight khilibole parise. Etu crowd la cheer karne moi la. Etu karne ase. Thank you so much to all the Naga people. Any message you want to convey to the Nagas present today? Yeah, koa nisina, thank you so much for ena ticket kinna ahina, moikhan ke cheer kurina support kura toh. Sabi, moikhan khili ase hoile apni khan moikhan ke support nokorle, we are nothing. Moikhan la sports toh apni khan la support lage, apni khan la spectatorship lage, ta thakile toh moikhan eku kuribo naparibo. Aro eni sabi, moikhan Tribe FC kura te, to my other fellow Naga manu hoile, North East manu hoile, like, criticism bi bishi thakise, comment section te hoile, social media te hoile bi. To no hard feelings, tahan bi olop nabuji karne ase pare, sports to notun ase. To eni moi tahan ke bi convey kuribole jabo, sabi, aji moikhan la fellow Naga manu khan kon ahina support kurise, ticket kinina moikhan ke support kurina moikhan bi best dibole try kurise na. To apni khan bi next time to khali moikhan ke criticize nokurina, apni khan bi forward ahina moikhan ke support kurina, because At the end of the day, apni khan la support nathakile moikhan age jabo naparibo na. So, eku hard feelings nai, apni khan bi eku mon te moikhan karne bia narakhibi, moikhan bi apni khan karne eku bia nai. Etu bi ekta field ase, etu bi ekta profession ase, moikhan chase kuri ase na. And I know we are new, young ase. Foreign khan bi sob enia start hoise na, 20, 30 years back, tahan bi ki thakise. Hoile ajikali sabi UFC kina ahise, ONE Championship kina ahise Asia te. To moikhan bi Naga, moi la coach Tribe FC khan kuri thaka, to Sir Mikado aro coach Cameron Metha. Tahan ke support kuribi, to Tribe FC bi enia age jabole na, India te. Thank you. Response bishi bhal lagise manu khan la. Aro welcome bi bishi bhal para kuri kena aise fighters khan ke bahar para. Me, basically, moi bi combat sports te thaki na ase, so I know how it feels to fight outside, especially for bahar manu khan aha karne. To moi, I wanted to put up a message for some of our people. Moikhan aji Urban Jungle koina moikhan security agency ekta ase, to moikhan even security moikhan sai thakise. To I have noticed some people giving racial remarks. So people should know in sports there is no racial remarks. Etu racial remarks nidile, sports has no tribe, religion, caste, color. There's nothing. There's just blood, sweat, and glory. So people should understand that in sports, bahar manu aise koile ami khan la yate ahina bahar te khelise koile to welcome kuribo lage. Ami khan hospitality dikhabo lage. Even losing is a sense of hospitality to moikhan la manu khan hari ase koile to we should take it with honor. Aro etu we should take it as a sense of hospitality dia ase tahan ke na, tahan we letting them win also. And then moikhan la fighters khan aha time te to cheer kuribo, bahar manu khan aha time te cheer nokuribo. Etu la mindset moikhan etia high time hoise, we Nagas should drop. Moikhan manu khan ke racial, racial, racial koi thake, ami khan bahar te, moikhan bi moikhan la jaga te enika racial hoi jai. Etu karne morom para ami khan next time bi aru etu event tu aru bi kuribole ase, organizers khan para koi hisab te. To etu parise koile crowd khan, manu khan aha khan sabole aha khan enjoy kuribi, fight ase, is a sport. Tate racial remarks morom para nadile bhal. Aji bi this, I felt very bad for the Afghan fighter who came from bahar para aha lage. Tai ke Muslim, Mia, ki ki khan koi kena remark khan di thakise. So security, it was my duty to stop them to. Hoile bi ifale stop korle aru duijon tinjon la mukh para hunise. Even some aspiring fighters, I guess, kunba khan thakise, aspiring fighters. To tahan para nabujile kun para buji dibo? Etu para, this is a humble request, like, yeah, this was very well organized. Moikhan bi, we are very proud to be part of the team. Etu karne, in the near future also, the organizers are planning to host more. So, koa nishina responsibility thakile bhal towards the guest. That's all. Thank you. Program te positive bi thake, negative bi thake. To overall positive la side te saise koile public la response nohole bi support kineka ase this time la? Public la response to ami khan to ghor te mangso kinibole bi 10 bar bhabile bi fight koise koile to, combat sports koise koile to ami khan to punchi jai. Aji moi bura manu khan bishi dikhise aru young young chokra khan bi bishi dikhise na, aru grandfather aru grandchild ekta bi aha, ekjon duijon ke dikhise, aru grandfather ekta para loi kena tinta granddaughters khan bi loi kena aha dikhise. So, looking at this on a positive aspect, tahan, how much people enjoy combat sports, aru moikhan Nagas khan la, it's like North East te to, it's in the adrenaline, it's a DNA te thaka nishina ase combat sports to. To even fighters are coming up. I'm very happy for the young fighters that are coming up, and I wish them all the best. Yeah. Mokokchung Municipal Council laga Old Town Hall Bazar te Kekhrievor Kevichusa, Commissioner and Secretary Urban Development and Municipal Affairs pra November 2nd din Sangtemla Ward te inaugurate kuri dise. Kevichusa pra councillors khan laga MMC revamped office, alag amenities aru office rooftop upor 5 kilovolt solar panels install kuria khan do bi inspect kurise. Kevichusa janaise ki department to upcoming 16th Finance Commission homoy aro grant khan recommend kuribole bargain kuri ase koise. Kuntu pra sal 2026-27 laga financial year te fund to increase hobo kile koile takhan itia 15th Finance Commission pra grant recommend kuria pra dependent ase koise. Itu te Commissioner and Secretary Urban Development and Municipal Affairs pra MMC councillors khan ke koise ki main source of income to ULB raise kuria pra ahibo lage koi kena. Kevichusa pra aro funds dia pra MMC aro alag ULBs khan pra town te programs khan implement kuria te khushi janaise. Aro koise ki itu practical implementation khan do state la alag ULBs khan ke inspire kuribo koi kena. Kevichusa janaise ki ULBs ke khali 10ta function entrust kure koi kena, kile koile state la infrastructure to dangor nohoi koise. Kevichusa pra aro MMC councillors khan ke manu khan logot directly tax impose na kuri kena publicity initiate kuribole koise. To ami khan la department tu full fledged department tu 2015 te hoise. To ena kotha koa tu bacha pra baba ke sika nisna hoise etia tu. But that's what happens in real life. the child will overtake the father, but the experience of the father has to guide the child. To etu karne we hope to learn from the members of Mokokchung Town Council and also those who have been guiding Mokokchung Town before the official existence of the elected members. So on that matter, I also have a message to share from advisor Zhaleo Rio. He was very excited to come. Hoile bi taila program sai kena too many commitments he had made earlier for Friday and Saturday. Etu karne etu adjust kuribo napari kena ami ke taila place te ahibi na koa tu ami bi I gladly accepted. But he really wanted to come and he wanted me to share one message. I'm sure you have seen his YouTube videos also. To tai tu message bi bishi share kuribo mon ase hoile, out of all that he said that he wanted to share one particular message, and that was that now that the ULB elections have been conducted and with God's blessings, it was conducted peacefully all over the state. And now that councillors have taken charge, deputy chairman, chairperson, they are also in place now in all the ULBs. He wanted to convey the message that this official elected body is now the official arm of the government. At the lowest tier of governance, you are representing the people at the lowest level, but at the most intimate level. And the government's programs, whatever we plan, is being implemented by you directly in connection with the people. To etu thaka ase etia la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakbi Hornbill TV.